Cic gornel gynta'r pnawn. Taylor Jones yn chymryd i i'r ymwelwyr. Chwaraewyr i gyd yn un rhes ar linell y gôl. Bel allan ergyd o bell! Fflachio heibio'r postyn. Mi oedd hi'n gyfforddus heibio i'r nod. Ond ymdrech gynta'r pnawn gan Joseph Lloyd ar ôl 2 funud. Taflad hir i lawr yr asgell bella. Cyfle i Ddinbych. Cyfle gwirioneddol ar ergyd yn taro'r postyn. Owen Davies mor agos i roi'r tîm cartre ar y blaen. Ond ffrâm y gôl yn achub Llanelli. Lockley. Ben Lockley. Traed sydyn ganddo fo i guro i ddyn. Ond Llanelli'n dwyn y bel yn ôl. Drew Wharton, Wharton efo'r bas ymlaen! Bradley Gibbons yn tynnu ergyd heibio'r postyn. Mae'n rhif 15 yr ymwelwyr yn methu dal i ergyd fel sydd wedi gobeithio. Ond y cliriad yn syth at Duffy. Duffy yn ôl at Owen Davies, sodliad ganddo fo at Iwan Roberts. Roberts yn trio ei lwc! Na do honna ddim yn bell. Fe nath Roberts yn dda i daro'r ergyd mor lân. Oedd y bel di mynd yn sownd o dan i draed o braidd. Nathan Brown yn rhoi'r arwydd. Camu ymlaen yn cymryd y gic gornel. Tuag at y cwrt bach. Peniad amddiffynnol. Glir mor bell. A Kieran Roberts a'r peniad oddi ar y postyn. Daniel Flanders gododd. Ond newydd ymuno ma Flanders. A bron iddo fo sgorio i gôl gynta i'w glwb newydd yn fanna. 4 yn y mur amddiffynnol. Brown efo'r gic yn curo'r mur ac yn gorfodi Scott Coughlin i wneud arbediad da. A fe darodd Brown honna yn dda. Rhyddid i Pownall gamu ymlaen. Bason canfod Sean Jones. Sean Jones yn brwydro. Yn canfod Nathan Brown! A Brown yn taro'r trawst! Taran o ergyd gan brif sgoriwr Dinbych. Ond am y trydydd tro yn yr hanner, ffrâm y gôl yn achub yr ymwelwyr. Duffy mlaen at Owen Davies. Davies yn glyfar, yn tynnu'r bel yn ôl! Ond ymdrech Iwan Roberts ar y cynnig cynta dros y trawst. A mi oedd gan rif 11 Dinbych fwy amser nag oedd o'n sylweddoli. Joseph Lloyd. Pownall yn ei warchod o. Lloyd yn dyfal barhau i groesio do. Ar draws! A dim yn glir eto. Ond oedd rhaid i'r golwr fod yn effro. Wrth i Ethan Can frysio mewn am yr ail bel. 10 munud i fynd. Wrth i Dan Flanders lansio'r tafliad lawr y cae. Peniad Beaumont. Danny Williams yn dwyn y meddiant ac yn trio ei loc! Ac yn gorfodi Aaron Jones i ddyrnu'r bel dros di drawst. Wel, fe ath yr ergyd yna fel saeth tuag at gôl Dinbych. A fe nath y golwr yn dda. Davies tu mewn at Nathan Brown. Traed sydyn ganddo fo. Brown yn ôl at Owen Davies. Davies y tu ôl i Brown, ond mae yna gyfle ar ergyd heibio'r postyn gan Sam Duffy. Symudiad twt gan y tîm cartra. Ai hwnna oedd y cyfle ola. Theo Watson efo'r tafliad hir. Sa'n greulon rwan, ond y bel ddisgyn i Giardelli! A mae'r eilydd wedi hennill i i Lanelli! Newydd ddod ymlaen, mae Alex Giardelli a'i ergyd o sy'n torri calonna y tîm cartra. A drychwch ar y dathliadau.